Proses yang paling bikin lama dalam editing video adalah proses cutting. Terus setelah itu menyusun masing-masing cut yang tadi menjadi satu bagian yang utuh, satu cerita yang utuh. Tapi dengan 3 custom keyboard shortcut Premiere Pro kali ini, kalian bisa bikin editing kalian bakal lebih cepet berkali-kali lipat. What's up, what is going on? Senang bisa bertemu dengan kalian lagi, senang bisa bikin video lagi. Hari ini kita akan membahas 3 custom keyboard shortcut di Premiere Pro yang bakal mempercepat editing kalian, dijamin berkali-kali lipat. Oke, sebelumnya untuk ganti keyboard kalian, pilih edit terus keyboard shortcut. Oke, 3 custom keyboard shortcut yang bakal bikin editing kalian lebih cepat. Pertama, delete. Kalian tahu tombol delete kalian berada di kanan atas, jauh di sana di kanan atas, bener nggak? Sedangkan tangan kiri kalian dominan ada di bagian kiri dari keyboard, sedangkan tangan kanan kalian itu berada di mouse kalian. Bagaimana caranya bikin tombol delete makin efisien? Kita pindah tombolnya ke tangan kiri. Di Premiere Pro kita bisa cari kata kunci clear yang tadinya pakai tombol delete, kita tambah tombol angka 1. Jadi kalau kita mau delete nih, tinggal pencet 1. Mau delete terus hapus kalian gapnya, tinggal tekan shift 1. Tangan kiri kalian nggak perlu kemana-mana lagi. Gampang kan? Nomor 2, add edit. Kalau biasanya nih add edit atau add cut itu caranya pilih razor tool, pilih timeline-nya, kemudian balik lagi ke move tool. Kita bisa pakai add edit untuk cut bagian dari video yang mau kita potong sesuai dengan letak playheadnya. Defaultnya itu Ctrl K, tapi kan jauh banget antara Ctrl dan K, ataupun pakai Ctrl yang kanan, itu tangan kanan kalian bakal lepas dari mouse. Makanya kita tambahkan Shift 2 sebagai shortcutnya, sebagai add edit. Jadi tinggal Shift 2, oh bagian ini yang mau di zoom in gitu. Selanjutnya nest. Kayaknya secara default nest nggak ada shortcutnya, tapi kita tambah nih nest jadi Ctrl Shift key. Fungsi nest banyak sekali, intinya membungkus shot clip kalian jadi satu. Terus tinggal kalian kasih efek di atasnya, apapun di nest itu, dari speed, ramp, color grading, bakalan ngefek ke seluruh klip yang ada di dalamnya. Satu lagi shortcut yang perlu kalian tahu adalah speed. Buat kalian yang suka bikin slow motion, klik kanan pilih speed itu bikin lama. Kita tinggal gunakan Ctrl R buat buka speed, tinggal isi mouse di slow motion berapa persen langsung jadi. That's it. Jadi intinya semua shortcut harus efisien. Tangan kiri nggak pindah kemana-mana, tangan kanan tetap di mouse, jauh lebih efisien. Dan kalian juga perlu membiasakan keyboard shortcut ini, jadi nggak langsung cepet gitu ya. Tapi kalau sudah bisa, sudah familiar, bakalan lebih cepet prosesnya dari awal sampai akhir. Cukup segini video kali ini, semoga bermanfaat, semoga bisa membantu kalian mempercepat editing kalian, karena semakin cepat editing kalian, semakin puas kliennya, semakin banyak job-job yang kalian dapatkan. If you like this video, give it a thumbs up, subscribe, hit the bell biar kalian gak ketinggalan video-video baru berikutnya, and I will see you in the next one. Peace.